Hola, hijo de puta. ¿Cómo está, muchacho? ¡Qué layos dijo! ¿Ah? ¡Carlito! Boliviano. ¡No! Por favor, no me violen. ¡Despida, carajo! What the fuck? ¡Macaqueño! Apresar. Viumba. ¡Quítate, perro! ¡Mentira! Buenas tardes, grupo. Hablos, hijo de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Te cagaste. ¡Qué bueno! ¡Oh no! ¡Es Willy Rex! ¡Esquivo! ¡Hola! ¡Opresor! ¡Me estoy oprimiendo! Cállate, maraca, conche, tu madre, ya me caíste. Con su rayo láser. ¡Ay, chavito! ¿Y este narizón? Este lo tiene en la cara. Estamos llenos de chorizos, delincuentes, putas, macarras, travelos, rojos, comunistas.